Oke Google. Oke Google. Bintang bisa aja. Jadi ini ngapain nih gue di sini? Kenapa datang korak bangsat? Oh, apa yang mau dicurahin? Ini cara apaan sih? Cuk. Oke Google, kenapa Cak Sugi Madura ada di Surabaya? Maaf, saya nggak mengerti. Oke Google, Cak Sugi Surabaya. Pertanyaannya nanti kita jawab. Kalau dan sudah lempar. Aduh. Ya. Lu jangan mati. Bang Faris. Batuknya dulu. Jangan kayak orang mau nangis ngomongnya. Ke anak-anak seluruh dunia. Oke. Dapat sumber budgeting dari Corona kau ya. Dari Ya, lo kesini ya. Kadang begini kalau tersedak bak. udah. Iya. Ini COVID berarti.